ernalem man Tuhan, Ia pengarapen si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen njangalisa suari ras berngi. Malem kal adi ernalem man Tuhan, Ia pengarapen si tuhu-tuhu. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Malem kal adi ernalem man Tuhan, Ia pengarapen si tuhu-tuhu. Tapi kalak jahat la bage, ia bali ras segal iembus angin. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Malem kal adi ernalem man Tuhan, Ia pengarapen si tuhu-tuhu. Alleluia, alleluia, alleluia. Meriahlah ukurndu dingen ersurak-suraklah i bas paksa si e, nina Tuhan. Erkiteken pemere si mbelin isikapken man bandu i Surga. Alleluia, alleluia, alleluia. Tuhan kap ras kam. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Lukas. Kemulian man baNdu, o Tuhan. I bas sada masa, ngincuah Jesus ras rasul-rasul e kerina. Jenari ngadi Ia i bas ingan si kendit. I je lit ka piga-piga ajar-ajarNa si deban, ras nterem jelma reh i belang-belang daerah Judea ras i Jerusalem nari, bage pe i kuta Tirus ras Sidon nari si i tepi lawit. Kenca bage, ipernehen Jesus ajar-ajarNa, jenari nina, "Ketuahen me kam, o kalak musil, sabap man bandu me Kinirajan Dibata. Ketuahen kam si melihe genduari, sabap ibesuri me kam. Ketuahen kam si tangis genduari, sabap tawa me kam pagi. Ketuahen kam adi segat ate kalak kam, janah itulak, dingen iisak-isakken ras ikatakenna kam jahat erkiteken Anak Manusia si isuruh Dibata. Meriahlah ukurndu dingen ersurak-suraklah i bas paksa si e, Erkiteken pemere si mbelin isikapken man bandu i Surga. Sabap nini-ninina pe nai bage perbahanenna man nabi-nabi. Tapi cilaka me kam kalak bayak, sabap enggo ialokenndu kepuasen i bas geluhndu. Cilaka me kam si besur genduari, sebab melihe kam pagi. Cilaka me kam si tawa genduari, sebab ceda atendu dingen tangis kam pagi. Cilaka me kam adi kerina kalak muji kam, sebab nini-ninina pe nai bage perbahanenna man nabi-nabi perguak. Kata Tuhan. Bapa nande turang ras senina kekelengen, sekalak ndehara nina man perbulangenna, "O bang, mejile gak ndu uis enda?" nina, cidahkenna bagenda. Reh nina perbulangenna, "Ue, mejile." La nina. "Ih, tatapndu idahndu pe lang bang mis mejile nindu." Reh nina perbulangenna enda, "Ue, tapi enggo kuidah nde ergana." Turi-turin enda, bapa nande ras turang ras senina, enda ngiahken kita guna min ngangkai, ngenanami kiniteken sue ras peraten, sue ras pengangkan Jesus si nisehken man kita. Labo bagi si enggo ipikirken kita bagi perbulangen ndai. Jadi enggo merga, enggo me mejile. Maka la pe tatapna enggo mejile. Ntah bage denga ka nge enda pengangkanta kerna kinitekenta. Sibegi ndai kerna kata ketuahen ras kata cilaka, kebilangen i bas Jesus nari, i bas Injil Lukas, bas wari Minggu penemken si semal enda, si enggo isehken kempak kita. Banci si metenget sibegiken mulihi, "Ketuahenlah kam kalak si musil, sabap kam kap empuna Kinirajan Dibata. Ketuahen me kam si gundari melihe, sabap ibesuri me kam. Ketuahen me kam si genduari tangis, sabap tawa nge kam pagin, janah ketuahen kam adi perbahan Anak Manusia kam ipesega-sega, iisak-isakken, ikataken kerina kerna si kemali tentang kam." Enda sada. Si peduaken nina Jesus, "Cilaka me kam, kam kalak bayak. Si bas kinibayakenndu enggo datndu pengapulen si dem. Cilaka me kam si genduari besur, sebab melihe me kam tik nari. Cilaka me kam si genduari tawa, tangis me kam tik nari i bas ceda ate." Janah sada nari, "Cilaka me kam adi kerina kalak muji-muji kam. Sebab bage ka pe nai kerina nini-nini mperlakoken kerina nabi-nabi perguak, nabi palsu." Turang ras senina kekelengen, kata ketuahen i bas Injil enda nuriken kai kin si terjadi i bas kalak si ngikutken Jesus. Jadi, labo enda Jesus labo nehken sada perentah, maka istilahna si genduari, kata ketuahen enda e me kap kata deskriptif nina. Si nuriken kai kin si terjadi, labo si nuruh gelah kalak musil lang, gelah kalak melihe lang. Bage ka pe salah kalak bayak, labo e maksud Jesus. Tapi banci saja kalak nuri-nuri, bage saja ibahanna. Enda me si perlu sipebages bas paksa enda. Jadi, alu perkataan si deban, kata ketuahen enda, ya, nuriken enda kin kegeluhen. Jadi, kata ketuahen enda, bage pe ras peringeten Jesus enda, labo enda resep, bumbu, gelah nggeluh enda tenang-tenang ras malem ate, la. Jadi, gua dagena, labo enda adi kutaken ketuahen kam si musil, ketuahen kam si la man. Enda labo gelarna gelah kalak Kristen tenang-tenang saja. Kai litna bage ia alo-alo. Labo e maksudna. Tapi bage pe i bas kam, Kinirajan Dibata la ngelupaken kam. Jadi kata ketuahen enda labo enda mantra, gelahna tenang-tenang saja kerina. Tapi engkai, bage pe gundari cibalndu, ula atendu ndele, Dibata la nadingken kam. Injil Lukas enda erbelas kempak kalak si musil, kalak si kelihen, kalak si tuhu-tuhu musil, kai pe la lit bas ia. Kalak si la ngasup ndat kai si perlu i bas ia, ntah geluhna pas-pasen saja. Tapi la kempak si e ngenca, Injil enda pe mperkuanken kalak bayak, e mekap kalak si lebih i bas ia. Kalak si la lit kai pe kurang i bas ia. Maka enda ertina, kalak musil la ilupaken Kinirajan Dibata. Kalak enda pe ikut lit baginna i bas Kinirajan Dibata. Sebab lit bas kalak si nggeluh enda nina asal musil enda sial. Cilaka. Janah man kalak bayak pe labo enda ikataken kena la ikut bas Kinirajan Dibata nina, la. Tapi nggeluh i bas kinibayaken e labo lit kal ertina adi enggo akapna puas erkiteken si enda kerina, e ibahanna jadi dibatana. Sebab kai pe si lit enda pagin kernep keri ka nge enda. E maka kai dage si tuhuna kal pedah si nipeseh Jesus? Sekali nari, Jesus labo nuruh kita gelah musil-musil saja kena je kerina. Lang. Ia ka pe labo enda isalahkenna kerna kinibayaken jadi sumbul cilaka, lang. Jadi, berita keriahen i bas kata ketuahen enda bagi kerina ka pe berita kemalemen ate enda erbahanca kalak lalap ngasup erpengarapen pulah merdeka gia lit i bas situasi si musil mesera, ntah pe kalak si niiket kinibayakenna pe banci enda pulah adi ras Jesus. Maka turang ras senina kekelengen, Jesus enda mpekenna pengangkan si salah si ngataken maka kemusilen enda, enda me tanda kebilangen i bas Dibata nari, janah kinibayaken enda enggo pasti pasu-pasu Dibata. Enda terpaksa ipekenna. Maka alu kata ketuahen enda, ipetangkas Jesus maka Dibata si perkuah enda la malem atena natap jelma tinepana ceda alu pengangkan-pengangkan si la pas. Kinirajan Dibata si iberitaken suruhenna si pemena, si belinna, e me kap Jesus, Anak Manusia, enda atena guna majekken sada ingan i ja kerina jelma, ntah si musil, ntah si bayak, Banci mpekena-kena bana mulihi, gelah mulihken ia bagi biakna si nitepa Dibata i bas benana nari, e me kap biak si mehuli ras mejile. La ceda alu kemusilen, la ka pe macik alu itindihi kinibayaken. Janah ingan si bagenda i bas Jesus jine ngenca lit. Enda me ertina ndai ikataken maka kenca ngincuah Jesus, tedis ia i bas ingan si kendit, ingan si rata. Ingan si rata enda lit enda kawitenna ras Johanes tupung meritaken, "Pekenditlah dalan man Dibata, pepinter dalan," nina. I bas Jesus kap lit ingan si kendit enda, i je banci pulah nggeluh mejile, subuk si musil, bage pe kalak bayak. Turang ras senina kekelengen, i bas ogen si pemena, si begi ndai kerna Nabi Jeremia si nuriken maka kalak si ngasaken gegeh manusia saja, enda me kalak si kebilangen, terkutuk, cilaka, perbahan labo banci rulih asa lalap, bangkrut kang pagi dungna. Tapi kalak si melinken, si ngasaken Dibata, enda me jelma si terpasu-pasu, si ketuahen, perbahan usahana mehumur, janah melala ka pe buahna. Maka erkiteken dua sikap si bagenda si tuhu-tuhu la ralo enda, erkiteken si e idilo kita, itegu-tegu kita gelah rukur, maka kegeluhen enda lit nge i bas kelang-kelang kinibayaken ras kemusilen, tapi ola enda erbahanca kita tading i doni enda. Kalak si tek ngaloken kai pe si terjadi enda, tapi rusaha i bas gelar Dibata. Dingen la lebe talangi pusuhna kempak Tuhan. Jadi, la isibari, adina enggo bayak, pasti pasu-pasu, adina enggo musil, enda kai pe la datna bas Dibata nari. Enda si perlu sipekenakenna. Maka alu bage banci kita lalap maju. Maka guna mendungi si enda, mbera-mbera banci siangka sitik kal kerna turi-turin enda. Reh nina sekalak guru man muridna, "O nakku, lit lima apelndu," nina. "Adi kupindo dua," nina, "piga nari nge ibana apelndu e? Piga siakap?" Enda adi pengakapta banci bagi si semal. Tapi enda me murid si pentar, nina bagenda, "Tetap nge lima apelku e, Bu," nina. "Ma kam mamindo saja ngenca, la kubere, ma labo buatndu," nina. E maka tetap tading lima, nina. Maka turang ras senina, kita pe perlu pentar i bas geluh kiniteken. Pace kene. i bas